Чижанът состар. Не чижанът мунгре да яче чип, состар. Амаро че чип е не романе. Тани мота педасикани, унгрикани, тани пенавчуня пред нямциско, англиканеско, тани бух пустай мота грекикане, латиноско, франциско, францияко, италияко, намостана тани виня, унгрикани, пенавчуни, Аликая с мунгри англони джили пероманичи. Ме чижана ниджана наджана бачара. Ме мунгре деячичи. Состар. Нам тудо мигига. Инна мишкак мозлана нярвана. Мие. Амия конук басен кişi basir sigario şey bir macar basir geldi. Eski neyime külüş Anadolu'nun içine girdi magam. Havladı fotosu çok kadar dönüş ve sol